Tviest pamintlan, miksiskas tautas valinsnas pamintlan, mezingi vidatun etsvaikstisna. Etsvaikstisna en undu te digen undu ast zukai. Anga tu vaida kavida valinsna bei miksiskas tautas valinsna, pamintlanas britan miksiskas tautas pamintlan. Sen Napoleon. Ai, sen Prankrikijan, ja? Sen Napoleonan. A kas apvaryvuns Napoleons anga miksi? Napoleons? No, Napoleon sen Prusija. Jo. Taigi jas neatminėsi. Visai kvaitei vidatun zukan senundu. Snari sta nibei aina valinsna. Ja. Venselis minivuns, kai stabai miksiskas tautas mitologiska valinsna. Pirs dau in Prusija, pans dau in Maskavai. Ja. En Maskovijai, kas gyvusis? Pans dau et kums į Prankrikį. Kas gyvuns en Prankrikį bei en Maskovijai? No, en Maskavai bei svart salt. Tai Napoleonų nepadinga, ja, kariautvai, begi tans neturėjo rūkans zaimiskans.